Ríksurum takaman, ngok siloké Anu Vlog sopé. Silo ngolukké Engno Sirampria sok Tayung Opín first longé. Édém nolum dekai kagudung. Okkom dekai, okkom dekai. Kati lutoka. Supak ngolu tatpo dona ngoluké agom bilok tayé, ngoluké Tayung Opín Kébang lok president. Ngo na réngama dei. Kumpa sodung takam réngam. Odok takam sé channel sém kané viewers kulu démai. Takam tatpa sodung. Ngo sé Tayung Opín Kébang sok president. President. Ngolu বাৰু ভালেখিনি সফল হৈছে। আজি প্ৰথম দিনাখন হয় আমাৰ। এইটো চেনেলটোক সবে ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিবি, ভাল ভাল ভিডিঅ' বনাই ভাইটিয়ে। Thank you, odok légapé. Siloké ngoluké president oko, amin okkom dangane, sir ké. Ngok বাৰু sir émpé lagimang, nosin Tayung épé. Tayung é বাৰু. Babu bole émpé nok. Babai. Okkom Lukon émta, Lukon. Sé ngoluké Babai Lukon. Lukon Tayung. Dolung sokkan. Dolung sokké Babai Lukon sé. Ngoluké sé jihetu ngoluké sé Tayung Opín ai. Ham édílokké mane প্ৰচেষ্টা কেতিয়াৰ পৰা চলি আছিলে মানে? Actually, প্ৰচেষ্টা বুলিবলৈ ক'লে ngolu 1951। তেতিয়া আমি মানে এই অৰুণাচলৰ আদিত আছিলোঁ। তেতিয়াৰ পৰাই মানে ngolu বিচলিত হৈ ngolu émpé Assam amo sopé ngai pénam pikané na. Dei. Ngai pénam pikané. Odok légapé ngolu Tayung. Katoka? Number, ani sok gelu itoka. Odok, édémípé ngolu sé Assam amo so togila. Édémípé ngolu কিছুমান জনা বুজা মানুহে আৰু ngoluk কিছুমান abíng ami gelu dé. Gíkum sugela rusuto je appíngké ngoluk Opín yok agdung. Amiké Opín kapé irgalung édém kato. Ngoluk gíkum sugela rusuto je Opín. অলপমান কাহ হৈ আছে। Opín ngolukké irgapé lagidak. Irgapé lagidak. Édém pila ngolu kangkanopé ngolu general meeting koito. Odo meeting do ngolu rusekto je 1953 do agom dei ko. Mangkap nam. Odo éngké ngolu প্ৰচেষ্টা চলি চলি আজি 2025 বৰ্ষত finally ngolu কেইটামান ষ্টেপত সফল হৈছোঁ বুলি নিজকে অনুভৱ কৰিছোঁ বাৰু। ইয়াত আমাৰ যথেষ্টখিনি কষ্ট হৈছে দেই। Ngolu jitu gomín join data kele collect kolo. Adi adi lo lota lo renggol gíta. Dei. Ngolu sapori sapori lo olung kamal burém pagel dugol gíta. Data collect nam légang. Jate ngoluk Tayung okolo kapé dun, séko kapé dun, ngolu kangkin sunam légang. Dei. Silo এইভাবে nolu দেখি পাইছে। Tattoka, tattoka sé ngoluké Lupur. Dei. Lupur Tayung sir bí, nolu kol lukan bito. Supak ngolu léngkanyé. Oh, ngolu tatpo ikmako, agom apirko. Sé ngoluké tatpo dungku, agom apirko. Nah, odokké. Idé, ngolukké sé ngolukké Opín sok কাৰ্যসূচী lukan bito, kapé kapé latagi. Ngolukké যিহেতু এইখন জেনেৰেল কনফাৰেন্স বুলি ক'ম বাৰু, জেনেৰেল কনফাৰেন্স। ইয়াত আমাৰ তিনিদিনীয়া কাৰ্যসূচী কৰা হৈছে। 3 দিনত আমাৰ আপোনালোকৰ, আমাৰ বহুতখিনি কাৰ্যসূচী আছে বাৰু। প্ৰথমতে মই চবকে এইটোকে অৱগত কৰিব বিচাৰোঁ যে আমাৰ আজি প্ৰথম দিনাখন 21 তাৰিখ, আজি আমাৰ ডেলিগেটবিলাক আহিছে বাৰু। Bulum apin sapin dobogela already yumnam ব্যৱস্থা dém ibitagbong. Odok, yampo rokompé darobla ngolu jitu second longé, 22 tarikhe. Ngolu mímbír yame ope gíla, ngolu Tayung ope gíla. Émpé tatbín mobín koyé, 7টা বজাত। Édémípé 8টা বজাত আমাৰ কাৰ্যসূচী আছে, ngolu yapgosikge ager tharom kídírém geryé. তাৰে পাছতে আমি আমাৰ যিটো ষ্টেজ প্ৰগ্ৰামৰ, তাৰমানে তেতিয়া আমি থিম ছংবিলাক আৰম্ভণি গীত যিটো, édém ngolu mogur gan dém moboye. Aru 22 tarik longé dokké dé domong. 23 tarik longé dokké dé ngolukké বিশেষ কাৰ্যসূচী বুলিবলৈ নাই। কিবা মনোৰঞ্জন শিতান আছে, মানে যিটোক কয় আমি সাংস্কৃতিক সন্ধিয়া বুলি, কালচাৰেল নাইট। তাত আমি ডাঙৰ ডাঙৰ শিল্পী, ভাৰতবৰ্ষৰ একদম নামজ্বলা শিল্পীসকলক মাতিছোঁ। আপোনাৰ আমি অৰিজিৎ সিং, যিজনে নেকি ভাৰতক একদম কঁপাই তোলে, যাৰ গানত একদম ব্ৰেকআপ নোহোৱা মানুহে কান্দিবৰ ইচ্ছা হয়। তেখেতক আমি 69 কৰোৰ দি মাতিছোঁ বাৰু। তাৰ লগতে আমি মাতিছোঁ অসমৰ সম্পদ বুলি কওঁ যাক, জুবিন দা। তেখেত মোৰ প্ৰিয়, চবৰে প্ৰিয়। চবৰে প্ৰিয়। তেখেতক আমি 29 কৰোৰ মান দি মাতিছোঁ। Only 29 crore. Only. দেই। জুবিন। জুবিনক। জুবিন গাৰ্গ। লগতে আমাৰ ইয়াত আহিব দেৱলীনা ডেকা। সিহঁতক বেছি দিয়া নাই বাৰু, 16 কৰোৰ মানহে দিছোঁ। Attoka, réngama. Sé ngolukké lupur, ngolukké Tayung. Réngama, odokké ngo dei, agomko, hampa. Ngo mane, édémpé sékai mo sitik bil gogla dung, sitik sékai ké puma bidung. আকৌ ইমানখিনি ব্যস্ততাৰ মাজত ngo sékai mo personally call gelain gogla ma. গতিকে মই তোমাৰ এইটো চেনেলৰ যোগেদি মানে থ্ৰু দি মই চবকে ক'ব বিচাৰোঁ যে আহিবি, চবে চাবি, উপভোগ কৰিবি। আৰু সাংস্কৃতিক সন্ধিয়া নিশ্চয় আপোনালোকে প্ৰেজেণ্ট হবি। ইমান ইমান ডাঙৰ শিল্পীসকলক কাৰ কাৰণে মাতিছোঁ? তহঁতৰ কাৰণে বা নতুবা আমাৰ কাৰণে। গতিকে আপোনালোকে চবে আহিবি, এনজয়মেণ্ট এটা কৰিব লাগে একদম। আপোনালোকে আহিলেহে আমি ভাবিম যে আমাৰ এই জেনেৰেল কনফাৰেন্সখন সম্পূৰ্ণৰূপে সফল হ'ল বুলি। So, thank you দেই। Attoka ngolukké lupur. ভালকে ভ্লগিং কৰিবি দেই। ভালে হৈছে। Tayung Opín Kébalok ngolukké president, lupur Tayung. Bulu bito nolum réngama, kangkan kayumpé.